Prezidente Repúblika José Ramos Horta promulga ona proposta lei Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026. Kinta ne'e, Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta hodi relata servisu Parlamentu Nasionál nian, no mós aprezenta proposta lei OJE tinan 2026, ne'ebé aprova husi Parlamentu Nasionál iha semana kotuk. Hafoin simu proposta lei husi xefe órgaun segundu Estadu nian, Prezidente Repúblika José Ramos Horta deside hodi promulga kedan orsamentu ne'e, tanba konsidera proposta ne'e la viola lei no regra ruma. O Prezidente Parlamentu ne'ebé entrega lei Orçamento Geral do Estado 2026, ohin kedas iha ne'e ohin ha'u asina tiha ona, ha'u promulga tiha ona. Balu bele hatete, ita-boot la lee, lae, tanba ha'u akompaña prosesu ne'e fulan hira nia laran. Ne'e mak loloos, prezidente ida tenke halo debate la'o daudaun. Primeiru iha be orsamentu jerál, hanesan hosi governu ba parlamentu. Ne'e fulan hira tiha ona, agostu, ha'u tiha ona. Depois, kuandu ne'e tama iha parlamentu, tama, tama, ha'u iha kópia kedas ona, ha'u lee, ha'u akompaña. I entaun ha'u haree ke la iha problema konstitusionalidade. Ha'u la presiza haruka ba ha'u-nia jurista sira. Ha'u mós hatene. Entaun, i ha'u haree be liñas jerais, orsamentu nian, i detalles balun, ha'u konkorda, be alokasaun orsamentu sira-ne'e. Balun hatete boot liu, mas uluk oitavu governu, señór Taur Matan Ruak nian, orsamentu boot liután, maibé ezekusaun fraku loos. I ita haree ke ezekusaun orsamentál, hahú tinan 2025, maka'as em termos de infraestrutura. Infraestrutura, tinan ida-ne'e, boot liután prioridade. Maibé infraestrutura la'ós de'it estrada. Estrada nasionál, estrada rurál. Maibé infraestrutura mós buat hanesan eskolas. Eskola mós infraestrutura. La'ós Ministériu Edukasaun mak halo, ne'e Obras Públikas mak halo. Bee, kanalizasaun, irrigasaun, sira-ne'e, la'ós Ministériu Agrikultura, ne'e mós infraestrutura nian. Entaun, infraestrutura nia orsamentu boot duni tanba ida-ne'e. I balun hatete orsamentu edukasaun ki'ik. Ki'ik tanba ita-boot sira la lee ke orsamentu ba infraestrutura barak, i infraestrutura inklui eskolas, inklui saneamentu, bee ba eskola, inklui telekomunikasaun. Portantu, buat sira-ne'e ha'u lee, hanesan ema ne'ebé hatene lee Orsamentu Jerál do Estadu. Proposta lei Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026 ho lema Investe iha Transformasaun Nasionál, Integrasaun Rejionál no Dezenvolvimentu Inkluzivu, ne'ebé reflete governu dasia nia vizaun atu hametin ekonomia nasionál no hadi'a prestasaun servisu públiku ba sidadaun sira. Tanba ne'e, proposta lei Orsamentu Jerál Estadu tinan oin ho valór dolar amerikanu biliaun 2 resin ne'e estabelese bazeia ba perspetiva makroekonómika no projesaun kresimentu sira ne'ebé aumenta pursentu 4.3 ba iha Produtu Internu Brutu iha 2024 no pursentu 4.5 iha 2025 no 2026, ne'ebé impulsiona husi konsumu uma-kain no ezekusaun investimentu públiku ne'ebé di'ak liu. Proposta lei Orsamentu Jerál Estadu tinan oin ne'e mós aloka ba saláriu vensimentu besik tokon 500, bens no servisu liu tokon 400, kapitál dezenvolvimentu tokon 400 resin, kapitál menór tokon 32 liu, no transferénsia públika tokon 800 resin. Agostinho da Costa, Júlio Belém, GMN.